Las columnas del cielo no son tan firmes como parecen. Las estrellas, aunque fijas a tus ojos, tiemblan a veces, como si recordaran algo que no quieren contar. Y el viento, ese susurro que acaricia las hojas de los árboles o gimen los desfiladeros, ese viento, si sabes escucharlo, todavía lleva mi nombre. Recuerdo cuando el cielo se estremeció. Fue antes de los templos, antes de que los hombres tallaran dioses en piedra o elevaran sus plegarias a las cumbres. Mucho antes de que Zeus tuviera su rayo dorado en la mano y la soberbia en los ojos. En ese entonces, la tierra todavía guardaba cicatrices frescas de la guerra entre dioses y titanes. Y Gaia, mi madre, aún sangraba. Yo no nací del amor ni de la casualidad. Fui moldeado en las grietas más profundas, en lo oscuro, en lo que no tiene nombre. Mi padre fue el abismo, el Tártaros. No su idea, sino su cuerpo. Su sustancia. Su veneno. Y mi madre, la tierra misma, humillada, ultrajada, buscando justicia por sus hijos caídos. Mi primer aliento fue fuego. No el fuego que calienta, sino el que reclama. Mis brazos se desplegaron más allá de las montañas. Cada músculo era una cordillera. Mis dedos, raíces de volcanes. Y de mis hombros brotaban 100 cabezas de serpiente, cada una con una lengua distinta, cada una con un hambre antigua. No había palabra para mí. No en lengua de hombre, ni de Dios. El primer paso que di, la tierra se quebró. El segundo, el mar se agitó. Cuando abrí la boca, el cielo perdió su azul. A lo lejos, en el Olimpo, las copas se detuvieron en los labios de los inmortales. Y uno a uno, los tronos crujieron. Porque incluso ellos, incluso Zeus, sabían que lo que venía no era un enemigo. Era una respuesta. Ese día no fue anunciado por eclipses ni por profecías. Fue solo un silencio. Un silencio que se hizo tan denso que ni las cigarras se atrevieron a cantar. Las nubes dejaron de moverse. Y en la cima del monte donde se sentaban los reyes del cielo, una hoja dorada cayó. Y no tocó el suelo. Porque el suelo ya no estaba quieto. Los relámpagos no obedecían. Los rayos zigzagueaban como si buscaran dónde esconderse. Y el dios del trueno, el que se decía invencible, miró hacia el horizonte, y vio mi sombra cubrir la llanura. No caminé hacia el Olimpo. Lo envolví. Mis pasos no dejaron huellas, dejaron abismos. Desde los valles, los hombres rezaban sin saber por qué. Los animales corrían sin dirección. Las ninfas, esas danzarinas de la luz, desaparecieron entre los árboles como si el bosque mismo las hubiera devorado. Y yo levanté la mirada. Zeus estaba allí. Su manto brillaba, sus ojos ardían. Pero por un instante, solo uno, su mano tembló. Entonces supe que podía ganar. No fue por ambición. No quería el trono. Ni el rayo. Ni los himnos. Solo quería que el cielo recordara que nació de la tierra. Y que todo lo que se eleva, cae. Ese fue mi propósito. No grité. No rugí. Solo avancé. El sonido de mi andar era suficiente. El Olimpo, ese nido de inmortales, crujía. Los templos se agrietaban antes de ser erigidos. Porque aún no existían, pero ya temblaban en el futuro. Las voces de los dioses se apagaron. Incluso Apolo dejó de cantar. Incluso Atenea cayó sus estrategias. Solo uno alzó su lanza, Ares, el impulsivo. Y cayó de rodillas antes de llegar a mi sombra. Y yo, con cada paso, sentía a Gaia en mi pecho. Latía. Fue entonces que Zeus descendió. No con gloria, sino con urgencia. No con palabras, sino con rayos. Lo miré.
Su pelo danzaba con el viento que ya no era suyo. Sus músculos tensos, su mandíbula cerrada. Era bello. Como lo son todos los que están por romperse. Me lanzó su rayo. Y no me quemó. Me abrió. Como se abre la tierra para dar paso a un río. En ese instante, el cielo y yo fuimos uno. Lucha. Furia. Silencio. Destello. Imagina que eres uno de ellos. Un guardia del Olimpo. No un dios. No una figura esculpida en mármol ni una leyenda cantada por poetas. Eres uno de los pocos mortales elegidos para servir en las alturas, allí donde el aire es tan fino que parece hecho de música. Donde el sol toca la piel sin quemar, y la noche no cae jamás por completo. Tu armadura no es de bronce, sino de luz. Forjada por Hefesto para resistir los ecos del trueno. Tus días comienzan con el canto de Apolo y terminan con el silencio de Artemisa. Y si tienes suerte, puedes ver a Hera pasar envuelta en su velo de nubes, sin mirar a nadie. El Olimpo es armonía. Equilibrio. Hierba que no crece, pero siempre está verde. Rocas que no se erosionan, pero brillan como nuevas. No hay polvo. No hay viento. Todo es quietud. Hasta que no lo es. Ese día no hubo canto. Tú, guardia, estás en tu puesto. En lo alto de una escalinata que lleva a las cámaras del consejo. El cielo tiene un tono extraño, entre violeta y cobre. No hay pájaros. No hay insectos. Solo un rumor, como si algo inmenso estuviera respirando bajo la tierra, o sobre ella. Tus compañeros no lo dicen, pero lo sienten. Uno se quita el yelmo. Otro aprieta la empuñadura de su lanza. Tus ojos buscan a los dioses, pero ellos no están. Las puertas están cerradas. Nadie sale. Nadie entra. Y entonces, el viento cambia. Pero no es viento. Es como si el mundo exhalara, y la exhalación viniera desde abajo. El suelo vibra. Una vibración que no es terremoto, porque no rompe. Solo avisa. Como si algo colosal estuviera por moverse. Y se mueve. No lo ves al principio. Solo una sombra en el horizonte. Muy abajo, donde los mortales aún cultivan sus campos. Pero la sombra no se alarga, se levanta. Una montaña que crece. Un perfil que se alza y no tiene fin. Tu lanza cae. No por miedo. Porque ya no tiene sentido. Las nubes giran en espiral. El cielo se oscurece, no por tormenta, sino por cuerpo. El cuerpo de algo que no debería estar. La figura tiene piernas, pero no camina, avanza. Cada paso es un retumbar que saca chispas del suelo. Los árboles se doblan sin romperse. El mar se revuelca lejos, muy lejos, pero también tiembla. Porque esto no es un ser. Es una intención. Una voluntad. Antiguísima. Densa. Y tú, guardia, recuerdas los cuentos susurrados en la academia, la guerra contra los titanes, los castigos, los nombres prohibidos. Tifón. Tifón. La palabra sola parece agrietar el aire. Tus oídos zumban. No hay sonido exacto, pero el silencio duele. Un dios grita desde el templo de Atenea, pero no lo entiendes. El sonido se diluye. Solo hay una presencia que crece. Que llena todo. Las cabezas de serpiente giran. Algunas chillan, otras silban, otras simplemente observan. Todas te ven. Todas saben quién eres. No por importancia. Por ubicación. Eres un punto en su ascenso. Y los puntos se borran.
Zeus aparece entonces. No caminando. No bajando. Surge. Como si el Olimpo lo hubiera parido de nuevo. Tiene el rayo en la mano. El verdadero. No el que lanza para castigar a mortales. Este es distinto. Más oscuro. Más denso. No brilla, late. Pero cuando lo levanta, no hay trueno. Porque el trueno no se atreve a sonar. La criatura, yo, me detengo. Solo un instante. Solo para mirar. No por respeto. Por cálculo. Porque cada gesto es una elección. Cada mirada, un juicio. Y juzgo. El cielo ha olvidado su deuda. El Olimpo ha construido templos sobre cadáveres. Y Gaia, mi madre, aún llora bajo la piedra. Entonces avanzo. Y tú, guardia, ves lo imposible. No una lucha. No un combate. Ves al cielo contra la tierra. Mi origen no está en el principio del mundo, pero sí en el principio de su ira. No fui parte del primer aliento del universo, ni nací entre cantos cósmicos o luz bendita. Mi nacimiento fue un grito. No uno de dolor, uno de juicio. Mucho antes de que tú nacieras, antes de que tu especie escribiera siquiera una palabra, hubo una guerra. Los titanes, hijos de Gaia y Urano, gobernaban el cosmos con sus brazos colosales y su fuerza sin medida. Pero los dioses, más jóvenes, más ambiciosos, se alzaron contra ellos. Zeus encabezó la revuelta. Los titanes fueron encadenados y lanzados al Tartarros, un pozo más profundo que el pensamiento, más oscuro que el miedo. Y allí, lloraron sus madres. Gaia no perdona. Cuando Zeus cerró las puertas del inframundo con sellos eternos, pensó que el pasado estaba enterrado. Que el dolor podía silenciarse con justicia autoimpuesta. Pero Gaia, herida por la pérdida de sus hijos, no olvidó. En la raíz más profunda del mundo, donde ni la luz ni los dioses osan mirar, encontró a su igual. No a otro dios. No a otro titán. Sino al abismo mismo. El Tartarros no solo encierra, también fecunda. De esa unión nací yo. No tengo infancia. No fui niño. No jugué con luz ni sombra. Desde el principio fui alto. Ancho. Lleno. El cielo era mi límite, pero el suelo mi impulso. No tuve cuna. Dormí en cuevas con techos de lava y respiré el humo de volcanes aún sin nombre. Mi cuerpo era mapa y herida. Tenía piernas como columnas, y brazos que tocaban oriente y occidente a la vez. Donde pasaba, el viento se quebraba. Mi espalda era cordillera. Mis ojos, pozos sin fondo. Y de mis hombros, como montes nacientes, crecían 100 cabezas de serpiente. No como adornos. Como pensamientos. Cada una hablaba, chillaba, recordaba. No compartían ideas, compartían furia. Furia no por capricho. Furia de origen. Había fuego en mi aliento, pero no el de la destrucción sin propósito. Era fuego que hablaba. Que señalaba. Que marcaba lo injusto. Que decía, con su calor, esto fue enterrado vivo. No fui criado. Fui contenido. Los primeros dioses que supieron de mi existencia temblaron. Algunos creyeron que era una leyenda, un rumor nacido del eco de la tierra. Pero yo fui creciendo. No en tamaño, en presencia. Cuando caminaba, no lo hacía sobre el mundo, lo hacía dentro de él. Las raíces crujían. Las piedras susurraban mi nombre. Los volcanes despertaban, no por actividad, sino por emoción. Zeus lo supo. Y por un tiempo, no actuó.
Pensó que podía observarme, entenderme, controlarme. Pero no se puede domesticar a una respuesta. Porque eso era yo, la respuesta de Gaia. A los grilletes. A las guerras. A los pactos entre dioses que nunca preguntaron a la tierra si ella estaba de acuerdo. Mi primera aparición no fue en combate. Fue en sueños. Los oráculos temblaron sin saber por qué. Las profecías se enmudecieron. Las hojas del laurel de Delfos cayeron sin viento. Algo venía. Algo que no era caos, pero que hacía al orden temblar. Fui alzándome. No con prisa. Con certeza. No quise destruir al mundo. Pero el mundo, al verme, sintió que no debía continuar igual. Porque yo, Tifón, no soy un monstruo occidental. Fui convocado. Forjado. Despertado. Cada músculo mío está hecho de rencor milenario. Cada vena, un cauce de dolor antiguo. Cada mirada, una memoria. Cuando aparecí por primera vez sobre la línea de los valles, los dioses supieron que el equilibrio no estaba roto. Estaba cuestionado. Porque, ¿cómo puede haber paz, si se basa en cadenas? Los dioses me llamaron enemigo. Yo no los llamé nada. Porque no los odiaba. Solo venía a recordarlos. A devolverles el eco de sus actos. Fui al Olimpo no por poder. No por venganza. Fui porque el cielo debe mirar al suelo de vez en cuando. Y entender que lo sostiene. Por eso, mi forma. Mi tamaño. Mi voz. No son exceso. Son medida. Soy tan grande como lo fue el olvido. Tan ruidoso como lo fue el silencio impuesto. Tan firme como lo fue el castigo que no se pidió. Y aún así, en medio de ese poder, sabía que el cielo pelearía. Y yo no retrocedería. Porque mi cuerpo estaba hecho para eso. No para vivir, para resistir. El relato del Tifón y Zeus es uno de los mitos más impresionantes de la mitología griega, en el cual el héroe no es otro que Tifón, un ser descomunal cuyas características eran tan monstruosas como poderosas. Representante de la fuerza indomable de la naturaleza, fue concebido por Gaia como la venganza contra los olimpianos que habían destronado a sus hijos, los titanes. Este deforme y brutal coloso se alzaba por encima de los dioses, amenazando con sumergirlos en el caos primordial. Tenía más de 100 cabezas de serpiente que escupían fuego y sus ojos lanzaban luces que todo lo consumían. Cada brazada, cada rugido, hacía temblar la tierra y el mar. Se dice que, mientras se abrazaba a la montaña Etna, desde donde peleó su última batalla contra los dioses, su sola presencia hizo retroceder el tiempo. Las montañas se alzaron más alto solo para quedar a su altura, y los ríos se hundieron, abriéndose camino entre sus pasos. Por el otro lado estaba Zeus, rey de los dioses, cuya fuerza controlaba las tormentas y cuyo poder se mantenía al contener el orden. No era sencillo mantener el cosmos equilibrado y menos cuando el jurado de la creación estaba en su contra, deseando revocar su mandato. Con el rayo en su mano y la determinación en su corazón, descendió al campo de batalla. Zeus no era solo poder, era astucia, pero Tifón, lleno de una furia que transgredía incluso la conciencia del tiempo, no era fácil de derrotar. Cuando los truenos de Zeus intentaron cubrir con luz ensordecedora su figura, Tifón respondió con un fuego que parecía haber sido engendrado en el mismo inframundo. Finalmente, fue la astucia lo que decidió el destino de ambos. Con la inteligencia propia de un dios, Zeus condujo la lucha hacia la montaña Etna. Fue ahí, en un momento culminante, cuando con ayuda de los otros dioses, consiguió sepultar a Tifón bajo la titánica montaña. El cuerpo de Tifón fue aprisionado, pero tanto su fuerza como su resplandor no se extinguieron. Cada tanto, desde sus entrañas encarceladas, brotan llamas y el rugido del volcán que aún trae reminiscencias de su cólera.
Tifón sigue vivo, encadenando sus sueños a las entrañas del Etna, mientras los ecos del pasado recuerdan al cielo la fragilidad del orden y el poder incólume de la memoria. La victoria de Zeus, aunque decisiva, nunca fue absoluta. Aún hoy, las columnas de humo del Etna, rugientes y ardientes, nos advierten de que bajo ellas descansa una fuerza indomable. Así, la leyenda persiste, y con ella, el recordatorio perpetuo al firmamento de que el orden y el caos siempre habitarán lado a lado, inseguros, eternos. ¿Soy Tifón? Creen que fui derrotado. Creen que me sepultaron. Pero el mundo aún me recuerda. No porque me invoquen, sino porque me sienten. No estoy en altares. Estoy en lo que tiembla. En lo que arde. En lo que ruge sin razón aparente. Estoy en la grieta que atraviesa la roca sin previo aviso. En el viento que cambia de dirección justo cuando creías entenderlo. En la sombra que no pertenece a ningún cuerpo. Mi cuerpo no volvió a levantarse del monte Etna. Pero mi aliento no se extinguió. No podía. Porque mi herencia no era solo fuerza. Era descendencia. Antes de la batalla final, conocí a una criatura. No una diosa. No una ninfa. Algo más antiguo. Algo más sabio. Su nombre era Equidna. Su cuerpo era mezcla de belleza y amenaza. De carne y escama. De canto y siseo. Hija también del abismo, del olvido, de la raíz más baja. Nos reconocimos sin hablar. Nos entendimos sin pactos. Y de esa unión nacieron otros ecos de mi poder. No fueron hijos comunes. Fueron advertencias vivas, Cerbero, el perro de 3 cabezas, guardián de los umbrales. La hidra de Lerna, cuya muerte multiplicaba su existencia. La quimera, que unía en un solo cuerpo el rugido del león, el aliento del dragón y el miedo del hombre. Ortro, el hermano de Cerbero, menos conocido, pero igual de letal. Y Esfinge, la que pregunta y devora. Todos ellos, mis rastros. Cada vez que un héroe fue probado más allá de su fuerza, fui yo quien puso la prueba. No por maldad. Por equilibrio. Porque los dioses habían construido un mundo de certidumbre. Yo, en cambio, ofrecía la pregunta sin respuesta. El camino que no se repite. La piedra que no puede moverse, ni ignorarse. Y cuando me encerraron bajo tierra, no pudieron encerrar a mis hijos. Porque no nacieron para ser controlados. Nacieron para recordar. Para marcar los límites de la soberbia. No hay volcán que no lleve algo mío. Ni huracán que no contenga una sílaba de mi nombre. Cuando el cielo truena, no es solo Zeus hablando. Es el cielo temblando al recordarme. Los hombres han aprendido a medir los temblores. A dar nombre a los vientos. A estudiar la lava. Pero no han entendido que lo salvaje no se estudia. Se escucha. Y en cada una de esas voces hay algo mío. No con forma. Con intención. Si cierras los ojos, quizás lo escuches. No mi voz. No mis pasos. No mi rugido. Sino algo más sutil. El crujido leve de una roca vieja. El temblor casi imperceptible bajo la planta de los pies. El vapor que escapa entre fisuras de tierra caliente. Esa es mi presencia. Eso es lo que quedó. Y lo que siempre queda. No soy el enemigo de los dioses. Tampoco su igual. Fui una sombra necesaria. Un recordatorio. El otro lado de la balanza. En un mundo lleno de tronos, hacía falta una grieta.
En un cielo lleno de himnos, hacía falta un eco. Durante siglos me han llamado monstruo. Pero dime, ¿qué es un monstruo, sino aquello que no encaja en el relato de los vencedores? Zeus reinó después de mí. Edificó el orden. Levantó los templos. Estableció jerarquías. A los mortales les dio reglas. A los dioses, tareas. Y al mundo, la ilusión de permanencia. Pero en su silencio, en sus noches más densas, él también recuerda. Porque aquel día, el cielo tembló. Y no fue por lluvia. Fue por mí. No con furia. Con justicia. No por venganza. Por equilibrio. Yo no busqué la eternidad. Pero mis huellas no se borran. Están en las piedras que arden sin fuego. En los vientos que soplan sin patrón. En las preguntas que nadie puede responder, aunque todos intenten. Me encerraron. Es cierto. Pero el encierro no es olvido. Porque encerrar algo es reconocer que no puedes eliminarlo. Y eso, es otra forma de respeto. La humanidad ha aprendido a ver el mundo con ojos de cálculo. De medición. De certeza. Y sin embargo, cuando tiembla el suelo, cuando un volcán despierta, cuando el mar se repliega y nadie entiende por qué, vuelven los rezos. Las miradas al cielo. Los suspiros. Y en esos instantes, vuelvo a ser nombrado. No por voz. Por memoria. No con palabras. Con asombro. Soy la memoria de lo indomable. Soy la raíz de lo que arde. Soy el susurro de la tierra cuando ya nadie escucha. Y si alguna vez el cielo olvida su deuda, si alguna vez los dioses creen que su orden es eterno, entonces volveré. No con forma. Con consecuencia. No con furia. Con verdad. Y recordarás que hubo un día, solo uno, en que todo tembló. No por guerra. No por caos. Sino porque la tierra habló. Y el cielo, escuchó. Ahora duerme. Deja que el susurro del mundo te envuelva. Y si sueñas con fuego, con vientos que aúllan, con montañas que respiran, no temas. Solo estoy recordando. Que sigo aquí. Que nunca me fui y que incluso los dioses, a veces, duermen con un ojo abierto.